Onde adiakan doang siapa namo bantua mananga denai tadayo. Apa ko sababnyo adia mangango kapan ako adia de gagah apa. Onde udah gagah rang kayo gadang rambutnya pirang gayanya coba dua. Jika udah lai sabana cinta tolong balikan denai HP seken. Nggak usah bisikin dia kesing baru aja lah. Hai, kau nama adia jo apo kan tak ada na balikan. Untuk adia nana dena sayang sagalonyo denai curahkan. Kau iyo sabana sayang kan tak ada tolong balikan. Kau lain namu haba korban minta denai tak macam-macam. Ha, betul. Bau ada nama jalan makan lama ke restoran baju dan tolong balikan aku nana coba deh hiasan pada ada dan tolong cuikan usaha jangan lupa isikan si pakai pulang balanjo tolong tinggalkan si pakai pulang balanjo tolong tinggalkan. Pada kalau jadi dah cuma dia lah, tak tahu dah je. Mengadang anak musang gitu. Nama adik jo apo kan tak ada na balikan. Untuk adik anak ada na sayang sagalonyo denai curahkan. Iyo sabana sayang kanda den tolong balikan. Walai namu haba korban minta denai ndak macam-macam. Ha, betul. Bawa den jalan makan lama ke restoran baju den tolong balikan. Aku nana coba hiasan pada den tolong cuikan usaha jangan lupa isikan si pakai pulang. Balanjo tolong tinggalkan si pakai pulang. Balanjo tolong tinggalkan